Je vais coller l'autocollant « Ma commune est utile ». Il faut absolument que les citoyens, les administrés, et notamment en fait, les touristes qui viennent nous visiter, se rendent compte que la commune rurale est indispensable à notre République. Un autocollant pour marquer le coup. Le maire de Talmont-sur-Gironde est excédé. Il a le sentiment que l'État veut voir disparaître les petites communes. La sienne compte 97 habitants et elle va devoir passer à la caisse pour ce parking, une aire de stationnement de 1000 places, dont les recettes offraient jusqu'ici un appoint substantiel dans le budget de la commune. Mais ça, c'était avant. Inacceptable. Aujourd'hui, on me rend assujetti à la TVA, notamment mon parking. 20% de TVA sur mon parking, c'est quasiment la totalité des bénéfices qu'on engendre sur ce parking. Ces bénéfices représentent entre 40 000 et 50 000 euros par an. La somme permet donc de boucler les 385 000 euros de budget de Talmont-sur-Gironde. Mais désormais, l'équation vire au casse-tête. Non seulement le maire est dans l'obligation de proposer et d'entretenir ses places de stationnement, mais aussi de payer pour elles. C'est la double peine, sachant qu'aujourd'hui, nous sommes un des fleurons du département, troisième site le plus visité de Charente-Maritime. On est la vitrine d'un département et on sert à tout le monde, on sert à toutes les communes voisines. Résultat, le tarif du stationnement pourrait bien passer de 2 euros actuellement à 2,40 euros à partir de l'été prochain. Une perspective diversement appréciée par les visiteurs. Je viendrai quand même. D'accord. Vous, quel que soit le prix, a priori. Non, pas trop cher quand même. C'est-à-dire mais 2,50, c'est bon, il n'y a pas de souci pour moi. Ça finit par devenir dissuasif. Surtout pour faire le tour de Talmont, visiter quelque chose. C'est notre patrimoine. On n'a pas à payer. En tout cas, à Talmont-sur-Gironde, il n'y a pas que l'érosion de la falaise qui menace l'église du XIe siècle. À en croire l'édile, la fiscalité pourrait bien lourdement plomber la mairie.